Auno bawana parjolo di idaho di portibion. Auno bawana parjolo di haholongiho. Au mahaduan hamago asiako molo marha sohotako. Horogame panggo araki jalonama si jujunggo warhi ala sasaraho di leo Tuhani tuda mangdai nang mon unang mandeleho marni dadongan mi horo artaku dingoluki. Unaku idaho marsak nasa tolap ni gogoki hubahendo. Unaku begeho tangis maniak ante ateki maraoni. Tondi tondi kudo hagogo okudo boru hasiaku sana poto maharuan naboy makaholongiho songon nahu baituho. Oke guys, terima kasih ya guys. Mudah-mudahan terhibur. Dadah.